O wi'i, "Udhina, duŋinanaama, lilladhina, wonande ɓen, yuqataluuna, ɓe no haɓee, bi annahum, no kamɓe, zulimu, ɓe tooñaama." En anndi ɓe mottondirno, ɓe ari ka Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, Hamza e kamɓe sahaabaaɓe. Ɓe ari ka Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, torano men Allahu subhanahu wa ta'ala yo duŋinan men, men yotto. Men raɗaama e galleeji amen. Men yaltinaama e ɓeynguure amen, e butikaaji amen, e leydi amen ndi men anndi. Allahu subhanahu wa ta'ala on suma cippini aaya on, o wi'i, "Udhina, duŋinanaama, lilladhina, wonande ɓen, yuqataluuna, ɓe no haɓee, bi annahum, no kamɓe, zulimu, ɓe tooñaama. Wa inna Allaha, no Alla, ala nasrihim, e dow wallugol ɓe, laqadirun, ko hattanɗo, himo waawi." Allahu subhanahu wa ta'ala wallay ɓe e dow ayɓe maɓɓe ɓen, e dow ayɓe makko ɓen, kanko men, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, parce que ko yedduɓe mo. Allazina ɓen, ukhriju, yaltinaaɓe, min diyarihim, ka galleeji maɓɓe, bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga. Haqqe hay fuu si alaa ko ɓe yaltiniri ɓe ton. Ɓe yaltiniraali ɓe ka galleeji ton. Illa an yaqulu, sinaa ɓe wi'i tun, "Rabbuna Allahu," ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko jeyi men. Ko ɗum ɗo woni ko waddi ɓe. Ko ɗum ɗo woni ko waddi ɓe. Ɓe wi'i ɗum ɗon waawataa gasude. Anndi kamɓe problème maɓɓe ko wowlugol konngol "La ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah." Hiɓe anndi si ɓe haalii ngol konngol, ɓe wootinɗinay ngol, ɓe wattaa hay fus si sinaa ko ngol konngol yamiri. Hannde non, mo bee no wowla ngol ka yaari o essaie no waɗde ko ngol yamiri. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe yaltiniraa. Ɓe raɗa. Haa hannde kadi Allahu subhanahu wa ta'ala duŋinani ɓe yottagol. Ɓay ɓe yottike, ɓe anndi ɓe hulaano ɓe. Ko woni hari ɓe yamiraaka yottagol. Ɓen ko ley konngol Allahu subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu woni e ley muɗum. Ɓay ɓe duŋinanaama, ɓe annduno ɓe hulaaɓe. O wi'i, "Wa lawla dafa'ullahi," sinaa nde Allahu duñude nun annaasa yimɓe ɓen. O heeda hakkunde maɓɓe, ba'dun yoga e maɓɓe, bi ba'din yoga, la huddimati bonayno. Sawami'u, coociiji, woni ko haaletee fii muɗum. Bonayno on suma tawno alaa Allahu subhanahu wa ta'ala haɗaano ɗum. Sawami'u, arruhban, yani nokkeeli cuuɗi ka hooreeɓe rewaynoo. Wa biya'un, kana'isa, kana'isa alyahuudu, ka alyahuudaaji jooɗotono rewa ko rewi woo. Wa masajidun lil muslimin, e juulirɗe kadi wonande julɓe, yadhkuru no jante fiha e muɗum, fil masajidi ka juulde, ismullahi innde Allahu subhanahu wa ta'ala, bi takbiri wondude e mawningol, wa tahlil kathiran ko heewi, hino waɗeteno ko waɗe kadi e juulirɗe ton. Naam. O wi'i, "Wala yansurunna Allaha," ma Allah wallu, "man yansuruhu," on mo no walla mo. O wi'i, "Haqqan alayna nasrul mu'minun." Hino waɗɗii men dow wallugol gomɗinɓe ɓen. Wonu gomɗinɗo Allahu subhanahu wa ta'ala walla ma. "Wala yansurunna Allaha," ma Allahu wallu, "man yansuruhu," on mo no walla mo. "Inna Allaha," no Allah, "la qawiyyun," ko o jon doole, "azizun," ko o tedduɗo. Wallugol Allahu subhanahu wa ta'ala ko waɗugol ko o yamiri, woɗɗoo ko o haɗi. Haray a wallii mo. Wallitoɗaa mo hannde kay, sa jiidike, holla jiidi maa ndin diina Lislaam, ɓen ɗon kadi holloyay ɓiɓɓe muɗum. Ɗen haani yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, yetta mawɓe men ɓe weltanooɓe, waɗana ɓe du'aawu. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Say neɗɗo jooɗoo no haala fii diina, mawɓe makko ɓen hollino mo fewndo ko o wonnoo paykun. Kala ko ɓuri heewde kon ko aawaa woo ko ɗum fuɗata. Kala ko aawaa ko ɗum ɗon woni ko fuɗata. Jooni non ko ko ɓe aawunoo kon hannde kadi woni e fuɗude. Ko ɗum si neɗɗo no haani reenaade e ronkugol du'anagol ɓe. Hiɓe hatonjini e du'aawu. Laatinoke nun ko koyɗe ɗen ɓe ndaaraynoo si men ari, est-ce a juuli? Haa watti hannde kadi ko men sembo, Fii yo ɓe wi kaari juuli nde wonnoo neɗɗo anndaa ko wirnii, ko Allahu subhanahu wa taala woni ko anndi ko wirnii. Ɓay si ko konngol kan ɓe lanndii a juuli, hii mi juuli. Kala non yejjutuɗo, o semmbaaki so ari nde ñannde o juulay so o iwa ɗon. Wi'ee alajji en no fiddi. E jaka naa fiddeendi ko peewal. Wonaa mettude fii ko hollugol paykun kun ko honɗun woni nafa makkun. Hannde kadi no ñannde o janɗoy fow o annda jaka, wonaa fiddeendi ndun, ko kaŋŋeere ɓe wonno maa e suynude. Allazina ɓen in makkannahum si men honnii ɓe fil ardi ka leydi, aqamu ɓe ñinnay as-salata julde. Wa atawu zakata ɓe ittay kadi asakal. Anndi ɗun ɗon kadi ko jeyaa ɗun e ɓattorɗun Allahu subhanahu wa taala, si o arsikiima jawdi ndin yaaji, yaa ittu ko haanuɗaa ittude kon, jonnaa jonneteeɓe ɓen. Si neɗɗo on salike ittude ɗun non, Allahu subhanahu wa taala no yewtiri ɗun e Tawba, yawma yuhma, ñande ɗun honcinoytee, ala naari jahannam, fa tukwa, paasiree tiiɗe maɓɓe, wa zuhuruhum, e babbe maɓɓe, ɓe wi'a, "Haadha ma kanaztum," ko ɗun alɗinoraynoɗon. Si tawii hiɗa arde ɓe ndaarii ma, ɓe yi'i tampon on, si a huccii ɓe yi'ay tampon on, ɓe inna jaka kaari ittataano zakka. Wa amaru, ɓe yamira, bil ma'rufi, ko moƴƴi. Wa nahaw, hiɓe haɗa, anil munkari, gaa e ko añaa. Neɗɗo no haani reenaade si woni a fermi galle mun ɗen tawa moodi. Ko boni wattaa ɗon, ko an woni mawɗo on. Ko an woni mawɗo on, si tawii woni a feewaali, fow feewataa. Jooni non, si a feewaali ñande darngal, ko ɓen Allahu subhanahu wa taala wi'ata, "Zuq, meeɗu. Innaka antal karimul aziz." Ko an wonnoo tedduɗo mawɗo ka galle maa, zuq, meeɗu. Massa saqara, memande saqara, meeɗu. Ɓaa ndaarataano ɓiɓɓe maa ɓen si juuli, haaju maa alaa. Haaju maa alaa si ɓe ƴetti alluwal. Haaju maa alaa ko honto ɓee ɓiɓɓe maa hiiroynoo. No hulɓinii. Ko an halfinaa ɗun ɗoo. A lannditoyte kon ko halfinaɗaa ɗon, ko honno jeerirnoɗaa ɗun ɓeynguure maa nden e jawdi maa ndin. Na heɓitirgol, heɓugol tun accitiranii wa dammi, yaha ñaamoya arta waalo, waawataa gasirde non. Neɗɗo nanndaa e dammol maa ɗun mummunte fow. Walillahi, ko Alla woodani aqibatu sakkitoode al umuru fiyakuuji. Wa in yukadhibuka, si tawii ɓe fennii ma an Muhammadu, faqad, gomɗii, kadhabat, fenniino, qablahum, adinooɓe ɓe. Qawmu Nuuhi, yimɓe annabi Huudi. Qawmu Nuuhi, yimɓe annabi Nuuhu, afwan. Wa Aadun, yimɓe annabi Huud. Wa Samuudu, yimɓe annabi Saalihu. Ɓee fow fenniino. Yimɓe ɓee fenniino, fenni ɓe. Taa ko ɓe haalata kon ɓe heɗotaako. Wastaghshaw thiyabahum. Ɓe buumora conci maɓɓe ɗin. Wa asarru wastakbaru istikbara. Ɓe reti kadi ko ɓe mawnintiniiɓe. Ɓe waɗa kolli maɓɓe ɗin ka noppi maɓɓe, haa wota ɓe nanu ko mi haalata kon. Anndi ɓe tampi. Si ko enen annde neɗɗo on si yewti seeɗa, si yeddaama, wi'a mi acciti haaju maa ton. Ko laawol Allahu subhanahu wa taala wonɗaa e fertaade. O wi'i dow gaa, kala dow on mo no walla Allahu subhanahu wa taala, Alla wallay mo. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Si a wallitike Allahu subhanahu wa taala, Alla o laatoto fii alhaaliiji maa ɗin, o wallito. Ko kanko waawi wallude. Wa qawmu Ibrahim, e yimɓe annabi Ibrahim, wa qawmu Luutin, yimɓe annabi Luutu kadi. Nam, wa ashaabu Madyana, e yimɓe annabi Suwayb. Wa kudhiba, fennanooma Muusa. Fa amlaytu, mi muññani, lil kaafiriina, wonande heeferaaɓe. Anndi Allahu subhanahu wa taala o nennay. Neɗɗo on si o yiɗi mo hannde kadi o fewnoya mo. Ko ɗum so wino goo, law yu'akhizullahu nasa bima kasabu ma taraka alal ardi min dabba. Hara do Allahu subhanahu wa taala nanngitirayno gooto kala ko bonni, o wi'i accataano hay fuy ko meminotoo ka hoore leydi. A yi'ay cernooɓe, maa alajjiiɓe, maa hajjaaɓe ko nanndi e muuɗum ɓaawo ɗoo nun, sa yi'i ɓe a sikkataa hannde ko kamɓe ni. No o boye jooli, maa no jogii torso hoy no ñentoo. Ñande goo Allahu subhanahu wa taala nde wonnoo halkaano mo onsay, o newinana ɓernde nden yiltoo wona neɗɗo ngaari diina tinniiɗo e diina. Ko ɗum si huɗugol ngol moƴƴaa, sa yi neɗɗo no aali, torano mo Allahu subhanahu wa taala yo Allah fewnu mo. Insha Allahu si jaabike wonta e neɗɗo moƴƴo, tawa huɗaali. Annabi Nuuhu ko ɗum o so wi'unoo, njo wi'oyta ñande darngal mi suusataa yawde tefa, mi huɗuno yimɓe am ɓen. Wo fa amlaytu, mi muɲɲani, lil kafirin, heeferaaɓe ɓen. Thumma, ɓaawo ɗun, akhaztuhum, mi nangi ɓe, nde wonnoo ɓee ɗoo jaɓaali. Allahu subhanahu wa ta'ala wi, fa akhaztuhum, mi nangi ɓe. Fa kayfa, kono kana laatorno nakiri yagginirgal an. Fa ka'ayyin, heewi, min qaryatin, immorde e ce'e, ahlaknaha, men halki ɗum. Wa hiya, tawi saare nden, zalimatun, ko tooɲunde. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi, Alla doo tooɲataa. Ndee ɗoo saare, si nde halkaama, ko ɓay nde tooɲii. Si naa ɗun, Allahu subhanahu wa ta'ala wonaali tooɲoowo. Ko golle maa ɗen woni ko o yoɓata ma. In kana khayran, khayran lak. Wa in kana sharran, sharran lak. Alla walla neɗɗo on hara ko moƴƴere, taa ko moƴƴere kadi woni ko o yoɓata neɗɗo on. Fa hiya, tawi saare nden, khawiyatun, ko irtinde, ala urushiha, e dow binndeere muuɗum. Waylita, bonna. No ka saare ton, wa bi'rin, boyli, mu'attalatin, weeyuɗi. Ko ɗun wi'etee wulɗuɗi. Ndiyan hino ton, jooma majji fow halkanooma, hay gooto alaa ton ƴoogoowo. Wa qasrin, e kuɓeeje, mashidin, lancaaɗe. Fow lancanooma, ko batte cuuɗi woni ko yi'ataa, wa si a naatii tun e saabeere neeɓunde ko egga. Ko batte miiruuji yi'ataa hino darii. Allahu subhanahu wa ta'ala lanndii ɓe, afalam yasiru, e ɓe yahataa, fil ardi, ka leydi, fatakunu lahum, laatanoo ɓe, qulubun, ɓerɗe. Ɓerɗe ndaarugol halkunooɗo ɓee ɗoo no waawi ɓe halkude. Ya'qiluuna bihaa, ɓe haqqilira ɗun ɗoo, ɓe gollitira, tawatee ɓe accaali haa ɓe rewna ka ɓe rewnanoo. Awa haa jooni ɗoo, neɗɗo no waɗa ko boni, Allahu subhanahu wa ta'ala halkataa mo, kono himo habbii mo. Ko woodannoo ɓeya e lette, ko sugu ɗun woodani neɗɗo on kadi fayin. Aw adhanun, maa ɗun noppi. Yasma'una biha, ɓe nanira ɗin noppi ɗon. Ɓe nanira goonga kan, ɓe nana ko nafata ɓe, ɓe acca ko nafataa ɓe. Fa innaha, no ɗun, la ta'ma, wumataa, al absaru, gite. Walakin, ko woni, ta'ma, no wuma, al qulubu, ɓerɗe, allati, ɗen ɓerɗe kadi, fi suduri, wonɗe ka nder ɓerɗe kadi nder. Anndi ko ɗun si Arabu ɓen wi'i, lan yanala al ayn, walakin yanamu al qalb. Wo wonaa gite ɗen woni ko ɗaanotoo, ko ɓernde nden woni ko ɗaanotoo. Neɗɗo si ɓernde nden wuli, o waalay uddude gite, o waawataa ɗaanaade. E holli jaka wonaa gite ɗen ɗaanotoo, ko ɓernde nden. Donc ko ɓe wi'i, "Inna fil jasadi mudgha, fa in salahati salahal jasadu kullu." O wi'i, "Wa inna fil jasadi aydan mudgha, wa in fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiyal qalb." O wi'i, huyre wootere no ka nder ɓandu nden, huyre ɗon, si woni nde moƴƴi, ɓandu ndun fow moƴƴay. Si woni haa kadi nde bonii, ɓandu ndun fow bonoy. Ko honɗun woni ɗun? Ko ɓernde nden. Ko ɓernde nden woni fii neɗɗo on. Si ɓernde nden ɓawlii, bonnay golle ɗen, hay golle laakara. Si ɓernde nden moƴƴii, moƴƴinay golle ɗen woni e waɗde ɗen. Neɗɗo moƴƴin ɓernde muuɗun. Nelaaɗo maako no, "La yu'minu, la yu'minu." Haa sahaabaaɓe lanndii, "Man ya Rasuulallahi?" Hoolotaako, gonɗintaa, gonɗintaa, haa ɓe wi'i, "Hombo?" O wi'i, "Gonɗintaa hakkunde mooɗon, haa neɗɗo yiɗana musiɗɗo muuɗun ko yiɗani hoore mun kon." Yiɗangol no musiɗɗo mun ko yiɗani hoore mun kon ko ɓernde nden. Ko ɓe ɓernde nden no ɓawli, haa yiiri neɗɗo conci labaaɗi haray monike. Simple concol, ko naange ƴettata e nder lewru wooturu tawa sanzi, naa fere ma sayi ko moƴƴere nde Allahu subhanahu wa ta'ala okki mo. Ɓay neɗɗo kala ko heɓi ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko okki mo, waawataa ko hay gooto waawataa okkude hoore muuɗun. So ni on wonagol ɗun ko contre Allahu subhanahu wa ta'ala e neɗɗo on woni. E Allah hino reeni ɓernde nden, no yiltindira ɗun, hino yiɗiri. Ko e juuɗe makko ɗun woni. Neɗɗo fof no haaniri laɓɓinde ɓernde mun ndun, moƴƴina ɓernde mun nden, fewndina nde diina Lislaamu ɓanndu ndun fof moƴƴa, si naa ɗun haray ɓanndu ndun fof bonii. O wi'i, "Wa yasta'jilunaka", ɓe no hawjirana ma, "bil azabi", wondude lette. Hiɓe hawjirana ma lette, ya Muhammad. Bil azab, An-Nadir bun Hafir, qabula ajalihi, ko alaji ali lajal makko ngal ɓe faalanooma yo may. E tele neɗɗo maayataa balɗe lannaali. Ɓe anndaa ono yiɗaa ɓuri aduna Allah on fow. Himo mawni ɓuri aduna Allah on fow. Himo moƴƴi jikku ɓuri aduna Allah on fow. Huwa afdalul khalq. Huwa khayrul khalq. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i mo, "Wa inna laka la ala khuluqin azim." Taa ko on ɓe hawjanta yo maayu ko adii lajal muuɗum hewtude. ولن يخلف الله, Alla on lunndotaako, وعده, fodoore makko nden. Nden fodoore nde o fodi ɓen wonɓe e hawjande Muhammadun Rasulullahi no woodani ɓe lette. بالعذاب. وإن يوما, no ñalaande, عند ربك, ka Joomi maa, كألف سنة, no wano duuɓi 1000, مما تعدون, ɗun ko limoton. من سني الدنيا, e duuɓi aduna, ñallal gootal. Jooni non annditen ka ɓe wi'i nokku goo, لابثين فيها أحقابا. Ɓe neeɓay ton huqubuuji duuɓi. Jooni huqubuuji laakara, ko hombo waawi kalkilde ɗun aduna? Sayte neɗɗo neeɓay ton ɗin huqubuuji ɗon fow. Allahu akbar. وكأين, heewi, من قرية, immorde e saare. أمليت لها, mi muññanii saare nden. وهي, tawi saare nden, ظالمة, ko tooñunde. Ta neɗɗo tooñu, wota tooñu Allahu subhanahu wa ta'ala, jonnutu mo geɓe ɗe o farli e maa ɗen. O hatonjinaa e maaɗa si wonaa dewal ngal. Wo si tawno naa ko torotoɗon Allahu subhanahu wa ta'ala, haray no haccitaaka e mooɗon. O hatonjinaa e maa sinaa ko juulataa e ko janngataa e ko tokkataa enɗan. Wota tooñu. Wota tooñu musiɓɓe maa, wota tooñu ɓeynguure maa, wota tooñu kawtal maa. Woɓɓe ay naati e hurgo yaltataa. Tawa on buy ɗon hoɗi ka galle, wona ton e maatingol, jooɗoo ton 1 heure de temps, tawa woɓɓe no maapi, ko tooñe non. No woodi saa'iiji ɗi neeɓetaake, no woodi saa'iiji neeɓeteeɗi. On tigi wattanay lay ɗun ɗon kadi ko tooñe non. إن الظلم ظلمات يوم القيامة. Tooñe ɗen ɗoo ko niɓe wontoyta ñande darngal. Ɓay mo beele rewoyay ɗon. ثم, ɓaawo ɗun, أخذتها, men nangi saare nden, وهي, tawi saare nden, وإلي, ka an المصير, woni ruttorgal. Forcément saare nden ko ton woni ka ruttotoo, ko ka Allahu subhanahu wa ta'ala. قل, يا أيها الناس, ko onon yo yimɓe. إنما, annde, أنا, no min, لكم, wonande on, نذير, ko mi waajotooɗo, مبين, kadi feññinɗo kadi ko yewtata. Ko neɗɗo waɗoowo ko boni suuɗotoo ko haalata. Hay tawetee huunde ko neɗɗo suuɗa si golla nde, yo accutu nde. Tawi woni ka yaasi gollata huunde, kono ko maa suuɗa, sago maa naa yo goɗɗo yi'u, maa wonaa no yiire huunde nden, naa yaa yiire nde, naa yo nde yi'e, accutu nde, naa ko kelɗi. Kamɓe non ko مبين, ko feññinɓe ko yewtata. Nde wonnoo ko moƴƴi ɓe woni haalde, ko ko ɓe yamiraaɓe woni haalude. Neɗɗo reenoo e waɗugol ko suuɗii, surtout si ko yaasi ɗun golletee. Si naa ɗun fow yi'ay ko golletee yaasi. Naam. فالذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, وعملوا, ɓe golli, الصالحات, golleeji moƴƴi. On tigi si gomɗini koy wattu ɗon kadi golla golle moƴƴe, si a hoolike tun Allahu subhanahu wa ta'ala ورسوله, e Nelaaɗo makko on, tawete a juulataa, a janngataa, a ittataa sadaka, a ittataa asakal, a hoorataa, a heɓii moyen a hajjoytaa, haray hino manki. Ɗun ɗon tun yonataa. Ko golligol بالجوارح, teŋe ɗe, teyari ten e tere ɗen. Neɗɗo on si tawi woni النطق باللسان, o wowlira ɗenngal ngal. ثانيا العمل بالجوارح, o gollira hannde kadi tere ɗen. Wowlirgol ɗenngal ngal tun yonataa. Sa golliri tere ɗen, yo tawe kay ɗa hooli ko wonɗa e gollude kon, ɗa mari njoddi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗun so wi'i, فالذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, وعملوا, ɓe golli, الصالحات, golleeji moƴƴi, لهم, no woodani ɓe, مغفرة, yaafuyee, ورزق, e arsike, كريم, mawnuɗo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Hara naa sugu ko neɗɗo jonnete seeɗa. Si Allahu subhanahu wa ta'ala jonnii ma, lannataa sakko lella. والذين, ɓen, سعوا, yawɓe. والذين, ɓen, سعوا, fennuɓe, في آياتنا, aayeeji amen, معاجزين, ɓe wonaali hino laawo. سعوا, fennuɓe, بآياتنا, aayeeji amen, معاجزين, ɓe wonaali hino laawo. Ko honto yahata ka Allahu subhanahu wa ta'ala alaa? Waawaa gasude. أينما كنت هو معك. Kala ka laatiɗaa himo wondi e maaɗa. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Konngol hay gootol kadi a haalataa sinaa ɓe hino jokku ma. Kala ko haaluɗaa hiyon wondi ɗon. Neɗɗo on wattana yila kala ko o waɗata. Ko ɗun so wi'i, والذين, ɓen, سعوا, fennuɓe, في آياتنا, aayeeji amen, معاجزين, ɓe wonaali no laawo. أولئك, no ɓen, أصحاب الجحيم, ko ɓe woni wondiɓɓe yiite jahim. وما أرسلنا, men nelaali, من قبلك, ko adii ma, من رسول, immorde e nelaaɗo, ولا نبي, wonaa kadi annabaajo, إلا, sinaa, إذا تمنى, si tawii no yewta, si annabaajo maa nelaaɗo on hino yewtude, ألقى, bugo, Ash-shaytanu, seytaane, fi umniyatihi, e yewtere makko nden. Fa yansakhulla, walla no monta, ma yulqi, ɗun ko bugi, ash-shaytanu, seytaan. Thumma, ɓaawo ɗun, yuhkimullahu, Allahu hino ñeña, ayati, aayeeje makko ɗen. Wallahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, hakimun, ko o ñeeñuɗo kadi e ñaawugol ɗun, itta kalete ko seytaane bugi e ko annabaajo makko on woni e yewtude kon. Anndi ko seytaane woni ko puusata neɗɗo, ka o fuɗɗi julde, hannde kadi o yalta julde nden, wona e miijitagol. Miɗo ñawli ɗun ɗoo, maa miɗo ñawla ɗun ɗoo. Maa miijito ɗun ɗoo no fawi hoore muuɗun, waɗaali taw ɗun ɗoo. Yalta e julde nden haa hawtoo ka jottotonoo, maa jottoo ka haanunoo immaade. Waawataa wattude ɗun foppu jillondira. Ko honno julde nden jaɓirtee? Ɓe wi'i ma yaa furnutu kaydiiji maa ɗin addaa, ko nii gertataa heɓaa passeport maa, maa kaydi maa leydi ka wonɗaa ɗoo. Neɗɗo on wattana yila waɗa ɗun haa moƴƴa. Holla kadi waawuɓe janngude ndaari si moƴƴi, so yaa holloya ɓe. Ko neɗɗo sugu maale wonɗaa e jonnude ɗun. Fii honɗun julde nde tawetee présentoyde ka Allahu subhanahu wa ta'ala no ɗun waɗi woo. Awwalu ma yuhasabul abdu yawmal qiyama salatuhu. Ko adetee ndaaraneede maccuɗo ñande darngal ko julde nden. Si nde moƴƴi o mali, si nde boni o perdi. On tigi wattana yila si fuɗɗike julde iwa e programuuji aduna ɓaynaa ɗun lannay. A taw ɗun ɗoo, a accay ɗun ɗoo, bransoɗaa julde nden, miijitoɗaa ñande mayɗaa, ko honto surreteɗaa, ɓay a anndaa ko honto maayataa. La tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Ko wonki anndaa honto maayata. Hiki anndi honto ki jibinaa, kono honto ki maayata ki anndaa, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko anndi ɗun. O wi'i, "Wa ma arsalna, min nelaali, min qablika, ko adii ma, ya Muhammadu, min rasulin, immorde e nelaaɗo. Mursalun, nelaaɗo, wala nabiyyin, wonaa annabaajo, muhaddath, no yewta, laysa bi mursilin, illa si wonaa iza tamanna, si no yewtude, maa hino janngude, qara'a ar-rasul, nelaaɗo on haray no janngude, aw haddatha an-nabiyyu, maa nelaaɗo on hino yewtude, alqa, bugo, ash-shaytanu, seytaane, fi umniyatihi, e janngi makko on, fi qira'ati ar-rasuli wa hadisi an-nabiyyi, e jew janngugol nelaaɗo on, maa ɗun yewtere nde, yewtande nden. Fa yansakhu Allahu, Allah on no monta, yaani o feññina, yubayyinu Allahu, Allah on no feññina, ma yulqi, ɗun ko bugi, ash-shaytanu, seytaan, ala lisani nabiyyi, e dow ɗemngal nelaaɗo makko on, likay la ya'malu, hara o gollirtaa, bihi, e muuɗun. Hara o gollirtaa ɗun, Allahu subhanahu wa ta'ala feññinana mo, anndina mo ko seytaane woni ko bugi ɗun, ko seytaane woni ko yamiri ɗun, ko seytaane woni mo puusude haa tawetee o faljey. Hara o gollirtaa ɗun, ɗun Allahu subhanahu wa ta'ala feññina mo. Kono foten anndude ko annabaaɓe ɓen woni mahsumun mina suu'i, ɓe ko reenaaɓe e bone. Enen non en reenaaka, neɗɗo on ko yo wakkilo kombata seytaane haa seytaane woɗɗoo ɗun. Likay la ya'malu bihi. Thumma, ɓaa ɗun, yuhkimu Allahu, Allahu hino ñeña, yubayyinu, mo feññina, ayati, aayeeje makko ɗe, li nabiyyi, wonande annabaajo makko on, likay ya'malu biha, fii yo gollir ɗen aayeeje ɗon. Wallahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, bima yulqi shaytan, ɗun ko seytaane bugoto, ala lisani nabiyyi, e dow ɗemngal annabaajo makko on, hakimun, ko ñeeñuɗo. Hakimun, ko ñeeñuɗo, bi nuskhatihi, e montugol kon ko seytaane bugoto e makko. Seytaane ko bugoto e annabaaɓe ɓen, Allahu subhanahu wa ta'ala montay ɗun, o itta, o feññinana ɓe ko seytaane woni e waɗde ɗun ɗoo. O holla ɓe ko ɓe haani waɗde kon, ɓe waɗa ɗun ɗon. Fii hono wota ɓe falju, ɗun ɗon tabita, tawete ko ɗun jokketen, ko ɓe nelaaɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko reeni ɓe kadi e ko boni. Li yaj'ala, fii yo waɗu, ma yulqi, ɗun ko bugi, ash-shaytanu, seytaane, fitnatan, bone. Lillazina, wonande ɓen, fi qulubihim, ɓe woni e ɓerɗe muɗum, maradun, ñaw naafiqiyaagal. Naam. Fi qulubihim, ɓe woni e ɓerɗe muɗum, maradun, ñaw naafiqiyaagal. Wal qasiyati, e ɓen ɓe yoori, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe. Fanɗi, ka Qur'aana janngete, a tawe neɗɗo wullino. Maa hino heɗoo, hino wowla. Maa ɗun tawete wattana ilay ko janngete. Ɓernde nden yoorino. O si jawdi ndin perdi, o fesa maa o wowlana fop. Ko ɗun so wi'i, "Innal insana khuliqa halu'a, iza massahu sharru jazu'a, wa iza massahu alkhayru manu'a." Neɗɗanke tagaama ko o woytotooɗo. Si heɓii mo bone, yaani moƴƴere on o fanka buude, wa iza massahu alkhayru manu'a. O haɗito, o yetta ko hay gooto to ñande marsi gooto anndata. Wa iza massahu, si meemi mo asharru bone, jazu'a, o wullito, o yeeto fop. E, hannde ɓe waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo feƴƴirni, ɗum ɗo feƴƴirni. Ñande marsi o wowlanta hay gootito. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala tagi en, kanko ɓuri anndude en hay hoore meɗen. Ko non le neɗɗo wayi. A anndi maaro heɓanooki, maaro heɓi no rowani woo, sa yo faɗi hikka. Ko ɗon o wolanta yimɓe ɓen. E rowani men hirtino. Hikka hay farilla tati heɓaaki. Rowani nde heɓino hay gooto a yeetanooki. Ɓay hikka fanna, Alla fanniima wolana yimɓe ɓen. Fodde ara foppu wolete, ɗum so wi illal musallin. Sina juulayɓe ɓen. Ɓen ɗon ko hum suura baynahum, ɓe diisondira e hakkundeeji maɓɓe. Wa inna zalimina, no tooñayɓe ɓen, lafi shiqaqin, ɓe woni e sikkitaare, ba'idin, woɗɗitiinde goonga. Tooñe moƴƴa. Waliya'lama, fii yo Allaahu anndin, feññina, allazina, ɓen, utul ilma, okkaaɓe ganndal. Waliya'lama, ko fii yo anndu, allazina, ɓen, utul ilma, okkaaɓe ganndal, annahu, no ɗum ɗoo, alhaqqu, ko goonga, diina kan, Qur'aanahu, ɗum ko goonga. Min rabbika, immorde ka Joom maa. Fa yu'minu bihi, ɓe hooloo ɗum kadi. Fa tukhbita, tabita, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe, wano Abdullahi bun Salam. Wa inna Allaha, no Alla, la haadi, mo fewna, allazina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Allahu subhanahu wa ta'ala ɗo ɓeydanay neɗɗo gomɗinɗo, yazidu, mo ɓeydana ɓe. O ɓeydana ɓe moƴƴere. Si tawi ko bonde tun neɗɗo on jokki kadi, ɗum ko barrana ala qulubihim. So waɗi bone hun, ko toɓɓum ɓalen woni waɗde ka ɓernde. Ko non so kontiniri ɗum woni wa'ude wa'a non, wa'a non, wa'a non. Haa ñande goo woni no rana ala qulubihim. Wa laɓi. Irinooki e nder foronji, wonta ɗon haa ko artoyto ko soppitoyaama, ese kin no nafa. Ko rana, ki kornino. Haa ɓerɗe woɓɓe goo ko non wa'i. Waɗi no boneeji haa ɓernde nden woni rana, kornino. E iwataa kadi. Sina o tuubo rutti ka Allahu subhanahu wa ta'ala ko adii mayde. Wala yazaalu, seeraali, allazina, ɓen, kafaru, yedduɓe, fi miryatin, e sikkitaare, minhu, e ka diin, hatta ta'tiyahum, haa ara ɓe, as-sa'atu, darngal ngal, baghtatan, juhaye. Hay gooto anndaa honde maayata. Ɓay non on tigi anndaa yo hebilo ñande woo ñande. Ko ɗum so wii juhaye. Ɗum ko vippunde arata nde wootere. Paykun no maaya, mawɗo heddo. Ko mawɗo on non fow tanƴini o maaya jooni, o maayataa balɗe lannaali. O maayataa hay ka berɗe ɗe yayten, tawi ko sagataaɓe ɓuri heewude ton par rapport mawɓe ɓen. Kono mo bee no sikkude ɓay ko suka yaataa taw. A anndaa honde balɗe maa ɗen ko a honde. Waɗu prêt à tout moment. Ko ɗum ɓuri moƴƴude waɗugol prêt non ko waɗugol ko moƴƴi, woɗɗoo ko boni. Ɗum haray ɗa waɗi prêt. Aw ya'tiyahum, maa ara ɓe, azabu, lette, yawmin, ñalaande, aqimin, ñiiɓunde. O wi'i, al mulku, laamu ngun, yawma izin, nde ñande, lillahi, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woodani. Al mulku, al qada, ñaawugol ngol. Yawma izin, yawmul qiyama, ñande darngal, lillahi, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woodani. O landoyto ñande darngal, limanil mulk. Limanil mulk, ko hombo woodani laamu, al yawma, hande? Laaminooɓe e laamanooɓe, piiraynooɓe fii laamu, gooto suusataa jaabaade. Jooma gannde no wi'i duuɓi 40 hay gooto wowlataa. Laaminooɓe ŋaañay noppi mun haa yi'ataa batte nowru. O wi'a, lillahi wahidil qahhar. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala gooto fooluɗo on, ko o jaka woodani laamu. Ko kanko jogii laamu la yabula, ngu lannataa ngun. Kanko woni huwal hayyu la yamuutu. Ko heddii kon fow ko seeɗa nii lannay. Hiɗa luɓaa ɗun ñande goo maayay acca maa ɗun ngu iwa e juuɗe neɗɗo on. Kanko jogii alfadil ɓural ngal ko yu'tihi man yasha'u. Himo jonna ɗun kadi mo o yiɗi. Haa si neɗɗo goo yiɗaa mo kono o jonnay mo o yiɗi. Naa giggol maa ngol o watta ko o faalaa kon o watta. Huwa yaf'alu ma yurid. Yahkum, o ñaawa, baynahum, hakkunde maɓɓe. Fallazina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu, ɓe golli, as-salihati, golleeji moƴƴi. Andi hoolagol ngol tun yonataa. An tu'mina billahi, oui, a hoolike, kono est-ce que ɗun ɗon tun yonay? Miɗo hooli Allahu subhanahu wa ta'ala wa rasulahu e nelaaɗo makko on. Neɗɗo ma watta ɗon al amalu bil jawarihi, gollirgol tere ɗen hande kadi watta hoore ɗon. E mara kadi ko golli kon tawa bonnaali. Parce que julde nden ɗun ko maretee ɗun. Inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mo lili boofo bugorta kaaƴa teliren ton. Julde maa nden kala ko juuluɗaa e moƴƴereeji ko waɗɗaa ɗun no ka konti maa. Sa waɗi bone un hande kadi ko ton woni yawde lancoya. Ko hombo wakkili darnude haa gasa lanca? Yimɓe ɓen wi'a yo huɗaama. Kono juulayɗo o hoora, suumayee maaya maa ko woni e juulde wonde ɓe yiira mo ko boni ɓe fanka bude. O lanci. Ɗum ko maretee ɗum. Naa ko lancetee. O wi'i, "Wa amilu, ɓe golli, as-salihati, golleeji moƴƴi." Ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala yiɗi. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yamiri. "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Ko okki on fow jaɓee, ko haɗi on fow haɗitee. E holli ko waɗi kon kadi ko yo on waɗu. Ko moƴƴere. "In kuntum tuhibbuna Allaha wa rasulahu." Si laatike ɗon yiɗi Allahu subhanahu wa ta'ala, o wi'i, "Fattabi'uni yuhbibkumullah." Allahu subhanahu wa ta'ala yiɗay on, "wa yaghfir lakum dhunubakum." O wi'i, "Fi jannatin", ɓe woni aljanna, "na'imi", e neemaaji muɗum. "Wallazina", ɓen, "kafaru", yedduɓe, "wa kadhabu", ɓe fenni, "bi ayatina", aayeeji amen. "Fa ulaa'ika", no ɓen, "lahum", no woodani ɓe, "azabun", lette, "muhinun", hoynayɗe. Lette de yeeso ɓe hersata. Hara no ndaara ndarɗe, ndarɗe, "min khafiyyin", sengo. No hersi esiraaɓe muɗum, maa ɗum taalibaaɓe muɗum. Say Ceerno haɓɓa yeeso taalibaaɓe ɓen. Ko ɗum woni muhinun. Ɓe ndaara ɗum tawa alaa kadi ko ɓe waawi. Hay gooto suusataa wiide wallay ɗon Ceerno. Maa ɗum haɓɓa yeeso esiraaɓe makko. Ɓay yay neɗɗo, si ko julde woni e yawde watto ko watti, o kono si ka esiraaɓe makko, sago makko ko ɗi ñemete anndaa ɗin. Ko satti o ɗin ɗon henndu wifaali ɗi hannde ko ɗin o wattoto. Yaa ton no sooɗo ko saabunde alaa e muɗum ɗon hino teddini. Si ko fii Allahu subhanahu wa ta'ala tawa haaju mum alaa, o wi'e pourtant himo wi'i. Si tawi woni on yahay ka juulugol, fa khuzu, nange, zinatakum, cuɗaari mon, hara ko ɓurnde e labeede ni. Woni gorko, woni debbo. Si ko rewɓe ɓen, ko si ko dennabo maa peera yi'a Bamakooji ɗi anndaa, wano ñemeti, ɗi anndaa yaasi ɗin, ko ɗin yahata no holɓa. Si ko juulugol, ko jilbaabu mo anndanɗaa hoore maa no waɗi maagi, maa hino waɗi basalle, ko ɗum wattoto juula. Wonaa non, ko fii Alla ɓuri mawnude kala ko mawni. Ko ɗum haanaa kadi mawnineede. "Wa man yu'zim sha'airallahi fa hiya min taqwal qulub." Ko ɗum ɗoo woni kulol ɓernde. "Wallazina", ɓen, "hajaru", ɓen feruɓe, "fi sabilillahi", hara ko sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. "Thumma", ɓaawo ɗum, "qutila", ɓe wara, "aw matu", maa ɗum ɓe maayi, taa ko balɗe hewtiti, lajal hewtiti. "La yarzuqannahumullahu", ma Allah warsuku ɓe. Naam. "Wa matu", ɓe maayi, "la yarzuqannahumullahu", ma Allah warsuku ɓe, "rizqan", arsike, "hasanan", hara kadi ko moƴƴuɗo. Ɓe fera ɓe wi Makka, ko ɓen woni ko yewta fii muɗum. Fokkiti Madin, yahi haa e laawol maayi, taa ko tampere, maa ko naange, maa hara ko ayɓe ɓe fotti e muɗum wari ɓe. Allahu subhanahu wa ta'ala wi ɓe no mari, maa o arsika ɓe arsike taa kadi ko labaaɗo. Haa wano nii kadi sa yalti a fokkiti juulugol, bandi agresi ɗon neɗɗo on, on ɗon ko yanɗo shahid. Maa fokkiti janngoygol, maadaama ko laawol Allahu subhanahu wa ta'ala fokkutuɗaa e muɗum, si tawi tun bone heɓi neɗɗo o maayi e nder muɗum, on ɗon no woodani mo arsike moƴƴuɗo. Wa inna Allah, no Allah, la huwa, no kanko, khayru, ɓuri moƴƴude, arraziqina, e arsikayɓe ɓen. La yudkhilannahum, ma o naadu ɓe, mudkhalan, naadande, yardawnahu, nde ɓe yiɗi ɓe yarli, fi anfusihim, ka wonkiiji maɓɓe. Wa inna Allaha, no Allah, la alimun, ko annduɗo kala ko feƴƴi e ko aroyta, halimun, ko o moƴƴuɗo kadi. Allahu subhanahu wa ta'ala ko moƴƴuɗo. Laysa ka mislihi shay'un. Sugu ko muññi kon kadi gooto muññaaki sugu ɗum. Huwa latifu, kanko woni newiiɗo. Kanko kadi woni muññiiɗo. Piiji buy yimɓe no waɗa, maa tagoore makko no waɗara mo muññii ɗon. Himo acciti ɗon neɗɗo on. Ñande goo taa o waɗii non kadi neɗɗo moƴƴo o feewa. Ko ɗum sowi nokku goo, "Law yu'akhizullahu nnasa bima kasabu ma taraka alal ardi min dabba." Hay huunde waccataano ka hoore leydi. Mo bee kala ko wannoo halka mo ɗon, fow maayayno. Fanɗi neɗɗo 18 ans à 17 ans tawa hino kelɗi. Ñande goo taa ko on woni e waɗde fii diina kan no e hira yeeso. Anndi Allahu subhanahu wa ta'ala nennanii mo. O wona hannde kadi moƴƴo. O wi, dhalika ɗo, wa man aqaba, kala on yottiiɗo. Bi mithli yeru ma uqiba bihi, kon ko o tampina. Thumma ɓaaɗum bughiya alayhi, bewa e dow makko. La yansurannahu Allahu, ma Allah wallu mo. Inna Allaha, no Allah la afuwun ko aforoowo, ghafurun ko yaafotooɗo mo no tuuba rutto ko adii mayde. Wa man aqaba qatala waliyyihi bi misli ma uqiba bihi bi waliyyihi thumma bughiya alayhi, bewa e dow makko ɓe ɓurtini wargol yimɓe makko ɓen. Yani ko ɗum woni, thumma tatawala, juuti, alayhi, e dow makko, bi zulmin, e tooñe, la yansurannahu Allahu, ma Allah wallu mo, yani almazlum, tooñaaɗo on, ala zalimi, e dow on tooñuɗo, bi qatlihi, e wargol mo, wala yu'khazu minhu diya, nandantaake ɓen ɗon kadi sottaari. Si neɗɗo warii neɗɗo maa, si tawi jamaa on muññaaki musiɓɓe waraaɗo on, ko ɓe warto sugu on ɗon. Naa yo ɓe waran ɓe jiwo gooto, ɓe yaha ɓe wara jiwɓe njeego ka ɓee to, hara ɓe ɓurtini. Naa ɓe waru suka gooto, ɓe yaha ɓe warana ɓeeɗa sagataaɓe tato nayo, hara ɓe ɓurtini. Ɗum ɗon Allahu subhanahu wa taala walloyay ɓen tooñaaɓe ñande darngal. O rewtinay hoore ɓe wonɓe ɓe feƴƴintinɓe, yotti haa feƴƴintini. No wayi wa hoyre, si neɗɗo yennii ma yottike, yennuɗo no rondii bakkaatu ko yenni kon e ko yottiɗaa kon. Si woni tun non an yennaaɗo on a ɓeydi, hannde kadi mari bakkaatu kon ko ɓeyduɗaa. Haa si neɗɗo yottoto o ɓeydataa, ko ɓuri moƴƴude kon non ko muññagol wota feƴƴintinoy. Bone on arta e hoore muɗum. Waɗee muñño. Ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim. Hawrataa ɗum sinaa o joomiraawo geɓal mawnungal. Waɗee muñño. Naa huunde welnde fii. Muññora kadi sabu Allahu subhanahu wa taala, taa no marno capacité yottagol. Naa wi'ugol mi muññike ɓay a renti ko bandiri liɓay ndima. Naa ɗum ɗon woni muññagol. Mi muññike, mi accii ka Alla, kono a renti sa yottike tun ɗee buse ɗoo, maa ɗee newe juuɗe ɗoo ɗe accataa ma, wi'a muññike. Kun ɗaa sew kun waɗa ma tuya mi accataa, a muññanooke a hulu. Ko yo a muññor sabu Allahu subhanahu wa taala, himo rentino muññiiɗo e huluɗo. Ko honno woniri? Dhalika ɗoo bi anna Allaha, no Alla, yuliju mo naada al-layla jemma on fin nahaari e ñalorma on. Wa yuliju mo naada an-nahaara ñalorma on fil layli e jemma on. Wonde tawa ko ñalorma on ɓuri juutude, wonde tawa ko jemma on ɓuri juutude. Wa yaf'alu ma yuridu, himo golla ko yiɗi. Naa no faaliraɗaa non o waɗirta, ko no moƴƴiri non. Kala ɗoo ko o waɗi hino moƴƴi, kullama fa'ala al-jalilu fa huwa al-jamil. Wa anna Allaha, no Alla, sami'un ko o nanoowo, basirun ko o rentuɗo mo bee no wayi, ko feeñi e ko suuɗi. Kanko Allahu subhanahu wa taala himo anndi. Alla walla neɗɗo on ko suuɗi kon e ko feeñi kon fof hara hino moƴƴi. Tanaa feññingol ko moƴƴi kon, suuɗa ko boni kon. Himo anndi fow kala ko neɗɗo on waɗi. Wa ma'aka ayna ma kunt. O wi nokku goo, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yaltataa dow konngol sinaa ɓee ɗiɗo ɗon wondi kala ko waɗɗa. Ɓe hino winndude. Naa ka yaaji yaaɗa, naa ka woni ka seere, fof himo anndi fii muɗum. Huwa ma'aka ayna ma kunt. Kala ka laatiɗaa himo wondi e maaɗa kadi. E to moƴƴina, hara hollaali yimɓe ɓen ko moƴƴi, ko feeñi kon, ko suuɗii kon, taa ko ko ñoli. Naam. Dhalika ɗoo bi anna Allaha, no Alla, huwal haq, kanko woni goonguɗo. O wi nokku o, ana haq, wa aqulul haq. Ko mi goonguɗo, mi yewta kadi ko goonga kadi woni ko mi yewtata. Wa anna ma yad'una, ko ko ɓe noddata, min duni, ko wonaa Allahu subhanahu wa taala, huwal batilu, ɗum ko meere, ko bonay ɗum. Ko ko woni ka Allahu subhanahu wa taala kon woni ko heddoto. Noddugol huunde nde wonaa Allahu subhanahu wa taala, huwal batilu, ɗum ko meere, ko bonay ɗum kadi. Wonaa ko heddoto, alaa avenir. Wa anna Allaha, no Alla, huwal aliyyu, kanko woni toowuɗo. Alkabiiru, mawnuɗo kadi. Hay huunde alaa dow makko. Alkabiiru, kanko woni mawnuɗo. Si neɗɗo wi'i Allahu akbar, kanko woni mawnuɗo. Alla ko mawnuɗo. No haanaa kadi mawnineede. ومن يعظم شعائر الله فهي من تقوى القلوب. ألم تر, a yi'aali, أن الله, no Allah, أنزل, woni ko cippini, من السماء, immorde ka kammu, ماء, ndiyan. فتصبح, wonta, الأرض, leydi ndin, مخضرة, heccuɗundi. Si hecciɗi hannde kadi fuɗa. Ndiyan ɗan ko rahma, ko yurmeende. Si ndiyan araali yooray. Si yoorii tageefu ngun sonjoto. إن الله, no Allah, لطيف, ko o newiiɗo, خبير, ko o humpitiiɗo ko feƴƴi e ko aroyta. Neɗɗanke no anndi ko feƴƴi seeɗa, wonaa kadi ko juutata tawa yejjitii. Ko arata kan anndaa fus. لا تدري نفس ماذا تكسب غدا. Wonkii anndaa ko faggitotoo janngo e ko heɓata ki. Ko ki heɓata e ko heɓata ki, ki anndaa ɗun, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko anndi ɗun. Jooni non kanko himo anndi ko feƴƴi, himo anndi ko aroyta. Neɗɗo no anndi ko feƴƴi seeɗa, o yejjitay kadi. Yejjutugol kadi ko نعمة من نعم الله. Ko neema immorɗo e neema Allahu subhanahu wa ta'ala, si neɗɗo yejjitataa no waawataa no wuurde ko juuti. Sunuuji goo no heɓa neɗɗo. Si tawno nun hara o wonda e on sunu, tawa naa ɗun ko iwata, naa ko iwata e ɓernde, ɗun juutataano. Sunu si duumike e ɓernde, ɓanndu yoosay. Si ɓanndu yoosii, ƴiiƴan e ndiyan lannay. Si ɗun lannii, naɓay wonkii. Sunuuji goo no ton, hiɗi tiiɗi. Ɲande neɗɗo yeetaa neene makko, maa baaba e makko, maa woɓɓe goo no ton maayi, mo heɓa ɗon sunu sattungu. Ɲande goo taa yejjitii no jooɗiɗaa hino jala. Ko ɗun si wi'ɗen yejjitugol kadi ko نعمة من نعم الله. No lannda. Si ɗun ko ɗon tun wonayno e metteeɗe fow, kon tigi heɓi ara aggondira e ɗon yejjitataa, wuurdataa e ɗun ko juuti. له, kanko woodani, ما, denndaangal, في السماوات, ko woni ka asamaawuji. وما, e denndaangal, في الأرض, ko woni ka leydi. Fow ko Alla jeyi. وإن لنا للآخرة والأولى. Ko doganten bimbi e kiikiiɗe, Alla wi'i ko menen jo jeyi aduna e laakara fow. Naa hay gooto jeyi ɗun, dogugol ɗun okkaali neɗɗo wonɗo e dogude, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko okkata. E si a yanganike mo, o jonna ma. Si o yiɗii kadi ma o yoɓoya ma laakara. Kono tagaangel ko hawju ɗun, sago mun ko ɗoo hendoto. Hara no rentunoo moƴƴere wonde laakara, wi'ayno ko golta kon fow yo yoɓoy ɗun tun, yo heɓu ɗoo tun ko ɲaama e ka waalo. Ɓay non tagaangel anndaa hino hawji, haɓɓitoo ko maa hendoo ɗoo. وإن الله, no Alla, لهو الغني, kanko woni galo. أنتم الفقراء, ko onon woni tampuɓe hatonjinɓe ka Allahu subhanahu wa ta'ala. لهو الغني, kanko woni galo, الحميد, yettiniiɗo. Kanko woni yettiniiɗo, yettu mo ɓeydana ma. وإذ تأذن ربك ولئن شكرتم لأزيدنكم. Tuma nde ewɲinoo Joomi maa, o wi'i, "Wallaahi, si on yettii lan, mi ɓeydanay on. ولئن شكرتم, wallaahi, si on yettii, لأزيدنكم، ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Si on yeddii non, lette an ɗen hino tiiɗi. Yimɓe ɗiɗo arno ka Annabi Muusaa, ɓe wi'i, "Men yiɗu ma nerdugol Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓay an hiɗon yewta." O wi'i, "Eey." Oɗa wi'i, "Min jawdi an ndin ɗuuɗi. Mi faala yo ɗuyto. Faalaama lan kalde ka dewal." O wi'i an goy, o wi'i, "Min mi tampu, yeetano lan Allah yo o sanzanan tampere nden tiiɗi." Annabi Muusaa, Allahu subhanahu wa ta'ala yewti haa o foɓɓe ka waynondirta. Anndi neɗɗo yejjitay ko neɗɗanke. Allahu subhanahu wa ta'ala, Muusaa, a nelaaka e fuy? O wi'i, "E Allah, hiya anndi déjà si mi yottinaali." O wi'i, "Yeeto galo on yo ɗuytu yettugol lan, ko ɗun si jawdi makko ndin no ɗuuɗi. Yeeto tampuɗo on yo jarnan. O alaa e haalde, o jalaa jarnude lan hay fuy." Ɓe aroyi. O Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "De an on yaa ɗuytu jarnugol mo, ko ɗun ɗi jawdi maa ndin." Alhamdulillahi, ɗun no heewi yalgol ka ɗenngal maa. O wi'i, "Ko ɗun?" O wi'i, "A, mi waawataa ɗun, fuɗino ka ɗenngal an." Wo an kadi an jarno Allahu subhanahu wa ta'ala, o sanzana ma affaire-ji maa ɗin. O wi'i, "Ko honno mi jarnata mo ko waɗanaa lan?" On ɗon lutti ko tampuɗo, oɗa hannde kadi wonti hettiiɗo haa maayi. O wi'i, "ألم تر, a yi'aali, أن الله, no Allah, سخر لكم, woni ko eltani on, ما في الأرض, kala ko woni ka leydi. Ko gollitirten, ko ɲaameten, ko ɓornotoɗen, e darnen hoore mayri." Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, kanko woni ko elti ɗun. So eltaano ɗun, hay gooto waawataa ɗun. Wal fulka, e laaɗe ɗen, tajri, no doga, fil bahri, ka nder ndiyam, bi amrihi, e yamiroore makko. Yo a marchandise ma Siin, ma Dubai, ma Hong Kong, ara jooɗoɗaa, habboɗaa, ñande goo tun ɓe nodda ma, ɓe wi'a hewtii. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko newini ɗum. Neɗɗo no haani yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗum rondo bato, nani ndiyan ɗan rondon ngi bato, wi haa hewta ɗo, noddeɗaa, wi'a marchandise ma on hewtii. Ya addoya ɗum yeeya heɓa. Si heɓike gooto wowlanta. Ko saanga woni tawetee bato o yoolike, marchandise on yoolike, o yeeto fop. Innal insana khuliqa halu'a. Idha massahu sharru jazu'a. Wa idha massahu alkhayru manu'a. Neɗɗo ko non woni ko tagira. Si tawi woni moƴƴi, o wowlanta hay gootito, si satti o yeeto fop. Wonaa non haaniri. Si heɓike, wooduɓe haalanɗaa, haalantaa fow, si satti kadi haalanaa kadi woɓɓe goo haranaa mo fotti woo. Wa yumsiku, mo jogito, as-samaa, kammu ngun, an taqatta'a, fii wota ngu taƴu ngu yana, alal ardi, ka hoore leydi. Ngu wonaali hino yana kadi illa bi iznihi, sinaa e duŋayee makko, ɗum wonaali hino yana. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko tambii ɗum. Anndi tawhidir rububiyya e tawhidil uluhiyya no serti, enen ɗen hooli fow, alhamdulillahi rabbil alamin. Heeferɓe ɓen ko tawhidir rububiyya woni ko hooli. Yaani tawhidi jeyal, ko hombo jeyi kammu, ɓe wi'ay ko Allah. Ko hombo jeyi leydi, ɓe wi'ay ko Allah. Ko hombo woni rewetee, ko ɗon woni problème on, ɓe na ko Zuzi. Ko hombo tagu ma, ɓe wi'a kadi ko Allah. Tawhidil uluhiyya, tawhidi dewal ngal, ko ɗon ɓe mari problème. Inna Allaha, no Allah, binnaasi, yimɓe ɓen, la ra'ufun, ko haforoowo, rahimun, ko o yurmeteeɗo, o mona tuubo rutto ko adii mayde. Ɓay no neɗɗo on anndaa nde maayata, gooto fow no anndi ko honto jibinaa e ko honde jibinaa, kono waawaa anndude ko honde o maayata. Ɗum ɗoo ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko anndi, la tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Wonki anndaa ko honde maayata. Ɓay non ki anndaa, à tout moment yo ki waɗu prêt. Ɗum waawa voyage, eɓɓindoɗaa, ndaaraa no yahiraa, mayde nden ɗum konkataa. Saanga arata, ko Allahu subhanahu wa ta'ala anndi, wonaa neɗɗo on programuuji makko fuu o acca yo yaha si ɗum hewti. Hannde kadi haccitaaka mo mari programme ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Si saa'i on hewti ko la tastakhirun wala yastaqdimuna sa'a. Hay leere gootu nettintaake ma adito. Wa huwa allazi, kanko on on, ahyaakum, mo no wurna on. Summa ɓaawo ɗum, yumiitukum, o wara on kadi. Kala ko wuuri ɗoo maayay, kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Ɓay tun neɗɗo on wuuri, a alaa on martaba, a alaa on arsike, a alaa ngal cellal, tawete no waawi ko heddin ma ɗoo. Aaya Qur'aana yewti, aayatun, aaya minal Qur'aani, ko aayeeje immorde ka Qur'aan. O wi'i, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawti," kala do men wonkii meeɗay mayde. Ɗum non besonnaaki neɗɗo on ko paykun maa, ko mawɗo maa, ko suka, ko saa'i woni ko habbiti. Ɗum hino windi ka Lawhil Mahfuuzi, hay gooto kadi waawaa anndude ɗum, ko Allahu subhanahu wa ta'ala anndi, himo wirni ɗum kadi, ko ɗum woni ni'matun min ni'amillah. Si neɗɗo no anndunoo maayay janngo, maa hewti, woɓɓe horoo maaya ko adii hewtude. Ndaaru tun si docteur wi neɗɗo wondi e nawnawi njani wano sida, ko suusi woni mo e warde hannde kadi. Anndi o anndi hannde kadi o daɗataa. Sawno ɓe haalanaali mo, ɓe fanki ɗon tun, mo waawno wuurde ko neeɓi, ƴiiƴan ɗan monta, o waawa ɗaanaade moƴƴa, kono ɗaanotaako, no miijii ko honno balɗe juutirta. A mayde nden kadi ko non nu si ɗum no anndinanoo. Wonde nden hay ɓe fena, ɓe wi'a neɗɗo on no wondi e sida, taa ko nawnaare goo hay naa nden. Ɓay naa kamɓe anndi ko woni ko wirnii kon ko Allahu subhanahu wa ta'ala, neɗɗo non waɗa hoore mum suusi haa maayoya, tawa hewtaali. Summa ɓaawo ɗum yuhyikum, o wurnita on kadi. Ɗum ko ñande darngal, o ñaawa, o lanndoo mo bee ko waɗi, o yoɓa on tigi golle makko ɗen. Innal insaana, neɗɗanke, la, pelleti, kafuurun, ko o yedduɗo. Waɗanɗo ma ɗii piiji ɗoo fow, fodduno neɗɗo on hara jonnitay o ɗoo haqqeeji ɗi o lanndii mo, ko honno Alla lanndii ma ko dewal. Al ibaada ko dewal, hara ko mukhlisan lahu diin, hara ko laɓɓinan mo, laɓɓinangol mo kadi diina kan no haaniri non, tawa jillindiraali hay e huunde. Naam. Li kulli ummatin, kala fedde, ja'alnaa, men waɗanii ɓe mansakan dewal. Mansakan dewal no ɓe rewirta Allahu subhanahu wa ta'ala, maa no ɓe hirsirta. Annabaaɓe aranɓe naa no warreten ni, ko nde wonnoo ko ɗum ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala shar'inno e maɓɓe, hiɓe mari baraaji, hiɓe marana alijanna mo waɗiri no ɓen yamirnirnoo non. Hum, kamɓe, naasikuuhu, ka ɓe rewata e muɗum. Falaa yunazi'unnaka, ɓe yeddataa ma, fil amri, e yamiroore. Wota ɓe yedde, fil amri, e yamiroore ko satti fow. Wadi'u, noddu, ilaa rabbika, faade ka Joomi maa. An Muhammadu, innaka non alaa hudan, hiɗa e dow peewal. Innaka non la alaa hudan, hiɗa e dow peewal, mustaqimin, feewungal kadi. Ko peewal Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alaa peewal feewungal ɓuri ngal ɗoo. Fa inna khayral hadisi kitaaballahi, ɗum ko deftere Allahu subhanahu wa ta'ala nden, Qur'anil Karim. Wa khayral hadiyu hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓuri moƴƴude kadi e peewal ngal ko fow ko peewal Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Wa in jadaluuka, si ɓe yeddii ma, si ɓe yeddii ma, ɓe wenjii ma, fa qulillahu, wi Allah, a'lamu, woni annduɗo, bima ta'maluuna, kon ko golloton. Huwa, kanko Allah, himo anndi, bi zaati suduuri, ko woni e ɓerɗe kon. Hara ko neɗɗo miijotoo kon d'abord, naa hay ko haali kon. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo anndi ɗum. O wi'i, "Wa asirru qawlakum aw ijharu bih, innahu alimun bi dhati sudur." Si hiɗon suuɗa konnguɗi mooɗon maa hiɗon feññina, kanko ko ko miijotoɗon ka ɓernde kon o ɓuri anndude d'abord. Hara naa ko feeñi yaasi kon. Kala ka yaaruɗaa kadi himo wondi e maaɗa, a waawataa wolde konngol yalta sinaa ɓen malaykaaɓe kadi hino jokku ma. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. O wi, "Nahnu aqrabu ilaykum min hablil waridi." Ko menen ɓuri ɓattaade on ɗaɗi daande ɗin. Ko honto yahataa ka wondaa e Allah, huwa ma'aka ayna ma kunta. Kala ka laatiɗaa. Allahu no Allah yahkum mo ñaawa baynakum hakkunde mooɗon yawmal qiyamati ñande darngal, fima kuntum kon ko laatiɗon fii e muɗum takhtalifuuna hiɗon luutondira. Hiɗon luutondira e muɗum. Woɓɓe no wi'a darngal no woodi. Woɓɓe wi'a darngal alaa. Woɓɓe wi'a laakara no woodi, woɓɓe wi'a si maayi haray lanni. Annda lannaali. No woodi ton kadi ñaawoore goo. Si neɗɗo moƴƴini, o moƴƴinani hoore makko. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wa in sa'atum, si on bonni kadi, fa alayha, no fawi neɗɗo on kon ko o bonni. Wattana yila, si neɗɗo yahay ka artata yo yooɓo ko lannata. Alaa ko neɗɗo yooɓo ɓuri diina Lislaamu, hara kadi ko laaɓuɗo. Jillindiraali hay e huunde e dewal mun ngal. Waɗa Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam no waɗiri non. O wi non ko, "In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Si on laatike ɗon yiɗi Allahu subhanahu wa ta'ala, jokkee lan. Allah yiɗa yon, o yaafo on kadi bakkaatuuji mon ɗin. Ko Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam woni ko jokketee. Hooloɗaa annabaaɓe feƴƴunooɓe ɓen kadi fuu. Ko annabaaɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ɓe nelaaɓe. Hooloo ɓen ɗon kadi. Haa si naa diina maɓɓe kan woni ko jokkata, kono hooloo ɓen ko nelaaɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. O wi, "Alam ta'lam, e anndaa, anna Allaha, no Allah, ya'lamu, mo anndi, ma, denndaangal, fi samaa'i, ko woni ka kammu, wal ardi, e ko woni ka leydi." Himo anndi fow. A neɗɗo wi'e kanko laami leydi, kono yimɓe no wujjira cenɗe fow, cenɗe o waawataa anndude ko honno woni e feƴƴude. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, himo huɓindii fow, himo nennana woɓɓe waɗa ko yiɗi. Kono non, inna rabbaka labil mirsadi. Himo ka keerol, a waawataa feƴƴude ɗon a ranndaali konti. Naasu ko neɗɗo laami woni laamu Allahu subhanahu wa ta'ala ngun. Kanko ko huɓindiiɗo fow. Himo anndi kala ko woni e feƴƴude ka hoore leydi. Himo nennana woɓɓe haa ñande darngal. Kono so nokku, si Allahu subhanahu wa ta'ala ɗo nanngitirayno yimɓe ɓen, bima kasabu, ɗum ko ɓe faggiti, ma taraka alal ardi min dabba, hay huunde waccataano ko memminotoo ka hoore leydi. Inna dhalika, ɗo fi kitaabin, no ka deftere lawhil mahfuuzi, programuuji ɗi fow no ɗon. Foofaango maaɗa, e arsike maaɗa, e cellal maaɗa, e moƴƴereeji ko heɓete ma boneeji, ɗum fow hino winndii ɗon. Neɗɗo on hendoto ɗum ɗon si maaya. O fotay anndude arsike makko on ko ma o hendo boneeji kadi ko ma hewta mo ko Allah muuyunoo. Ma asaba min musibatin illa bi iznillahi. Hay fuu do heɓata neɗɗo si Allah muuyino, si na Allahu subhanahu wa ta'ala muuyino ɗum heɓay mo. Inna dhalika, ɗo, ala Allahi, ka Allah, yasirun, hino newi. No newanii mo. Naa ko goɗɗo soggata nayi ɗiya no yulta mo doga yaara ɗaa. Kanko so faala, o soggay ɗum no faalira, ndaaru ñande darngal. A taway gite maɓɓe ɗen fof, geece maɓɓe ɗen ko no ndaara nokku ngootu, لا يرتد إليهم طرفهم, hay gooto ndaarataa goɗɗo, وأفئدتهم هواء. Ɓerɗe ɗen taa no weeyi, neɗɗo fof no ndaara yeeso muɗum hino ŋallini. Hara ɓe yankini geece maɓɓe kadi للحي wonande wurɗo. Naa sugu ko neɗɗo noddata, lanɗo nodda ka e stade. Wiyande kadi fof yo arta Sonko wi no waɗa. Si Allah noddi a tawi fof no deƴƴi. لا تسمع a nanataa nde ñande إلا همسا sina hito teppe. Tawa pelle ɗen fof no feppi. A yi'ataa ko ɓurdi. Taa fof leydi no woni safsafa newɗundi. Naam. ويعبدون e ɓe rewa من دون الله ko wonaa Allah. ما لم ينزل kon ko cippinaali به e muɗum سلطانا dalil. Dalilu hay gooto alaa ko cippina e muɗum yo neɗɗo rew ko wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kala non ko haɗi neɗɗo juulugol, ɗum ɗon woni dewo makko. Kala ko haɗi mo e jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗon woni dewal ma. Na yo neɗɗo ndaaru, wi'a wi'ugol rewaynooɓe sanamuuji tun. Si tawi woni ka turiɗaa ka ngesa an a hippitataako, fana heewa hippitataako, alansara heewa hippitataako. Ko sa hewtoy ka hoɗo hande kadi waɗa julde nden jam'u. Juula fana, juula futuro, juula geeƴa, inna yo waalo non. Allahu akbar. Nelaaɗo no maaki, من جمع بين الصلاتين فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. Kala mooɓindirɗo haa si o waqutuuji ɗiɗi, بغير عذر. Hara wonaa nganto, aye huunde heɓi mo nganto waɗungo ko maa o mooɓindira ɗum. O hino mari bakkaatu, addi bakkaatu ɓurɗo e mawnude bakkaatuuji ɗin. Kala ko watta, ko wata بطل إليه تبطيلا, accuto e taƴu ɗum e taƴugol yaha e dewal ngal. Woɓɓe si jooɗi ka pilaasi ko ɗon, no haɓɓitii iwataa ɗon, gooto okkataa ma ɗon sinaa ko jooɗiɗaa, naa yo goɗɗo lutte. A sikkay ko an okkata hoore maa, ko Allahu subhanahu wa ta'ala on ma jonnude ko on ko wonɗaa heɓude, naa hoore maa, naa doole maa, wonaa ñeeñal maa, naa welde maa ɗenngal, ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe si jokkii nayi ɗin, ono naada tun e pitaaji yalta, juuletaake, hino jinda, no ƴawrondira e bolle, hino sora sorto. Ko maayata acca jooni, jamais hiwa juuli. Waqutu yoni yontigi ndaar no juulira. Kono sora tun sorto ton mo bee kala ka jokki, si accitaali ɗun ɗon waɗi dewal ngal, ɗun ɗon woni sanamuuru makko. Naa yo neɗɗo ƴettu tun hakkil mum naɓira e ɓeya, kuffaaru Makkata ko jiccotonoo yeeso sanamu hirsana ɗi wi'a ko ɓen tun woni heeferɓe, ko ɓen wonnoo ko rewaynoo sanamu. Kala ko haɗu ma rewgol Allahu subhanahu wa ta'ala, a waɗi ɗun ɗon sanamuuru ma. Neɗɗo on wattanay lay ɗun ɗon. وإذا تتلى, si no janngeede, عليهم, e dow maɓɓe, آياتنا, aayeeji amen, بينات, feññinɗe ko dagii e ko harmi, تعرف, annditiray, في وجوه, e geece, الذين, ɓen, كفروا, yedduɓe, المنكر, añugol diina kan. Añugol diina kan, tawa hannde kanko kadi ko woodani mo fow hannde kadi ko monanagol wonɓe e janngude. Yiɗaa diina kan, hay wiɗaa ma en juule yeeso ngon fow sansay. Hay ƴettuɗaa Qur'aana o wi'ay mi waynike. Waɗu misiki jooɗoɗaa. O jooto ɗon liƴƴa koyɗe, o anna koyɗe, o liƴƴa hoore, o ayna koyɗe. Ɗun ɗon ko neeɓuɗon ɗon, ma waɗa pese ka kirɗi woni, ka tele. O yaata, ma waɗu macci ko ɗon wono ton. O buusataa ɗon, kono sa ƴetti Qur'aana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, o wi'ay mi arno hiwragol. Mi yahi ko المنكر, يكادون, ɓe eɓɓa, يسطون, nde ɓe nanngata, بالذين, ɓen, يتلون, ɓe no jannga, عليهم, e dow maɓɓe, آياتنا, aayeeji amen. Hara ɓe nannga ɓe, ɓe wi'a ko min wonɗaa wi'ude ko haalata kon. Anndi Qur'aana ko بصائر tun, ko tintorgal للناس, wonande yimɓe ɓen. Ko tintorgal. Si weƴƴitaama, haaloowo nde no haala wonɗo e waɗde ko woni e waɗde kon, sikkay kanko woni haalude. Hara naa kanko o anndaa himo waɗde ɗum. Feƴƴi e juulirɗe. O jannga haa nde wota goɗɗo sortoyo, ko min wonɗaa e haalude. Miɗo anndi hiya añimmi, o wirti hoore makko. Annda way ko Qur'aana woni e janngude ko بصائر للناس, ko nde tintorgal wonande yimɓe ɓen. Ndaaru ɗon a yiyay. Yana hoore ma. En anndi neɗɗo gooto arno, ruwa on iwi Riyad ari Médine, o jaɓɓa, foppu mooɓi jaɓɓi mo no naɓa tamtanji muɗum, o wi'e ne ese no heddii ɗo wurduno ɗo Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. O wi'e Abdurrahman bu Awsi no ɗo, ɓe noddi mo. O noddane lan mo. O nodda o ari o fiyo nun a jaɓɓaaki lan, o wi'i mi anndaa ma, min ko mo mi anndi mi jaɓɓoto. Anndi ko sa hatonjini ko goɗɗo jogii ŋaaɲa hoore sooɗoɗaa. Oo ɗoo beeson naaki e ɗum, ɓee ko laakara woni ko hatonjini. O wi'i, "E, awa. Ene a wuuridi e Nelaaɗo on? O wi'i, "Na'am, mi yi'iri mo no mi yi'iru ma, o julni lan, o yamiri lan kadi yo mi julnu, o janni lan." O wi'i, "Allahu akbar. Est-ce a accay ko, accay ene ko honɗun woodani men menen? Menen lamɓe ɓen, ko honɗun men mari e moƴƴere? Ɓay menen kadi ko men hooreeɓe." O wi'i, "Ƴettu Qur'aana jannga. A yi'itoto nder ton ko basaa'iratul linnaasi, ko nde tintorgal, si ko moƴƴi wonɗaa e waɗde, kontina, say ko ko boni acca." O wi'i, "Masalan, lasilim ko honɗun woni fii ɗun ɗon ko tintorgal? Addanan dalil muuɗun." O wi'i, "Wa amma man tagha wa asara al hayata ad-dunya fa innal jannata hiya al ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa." Anndi kamɓe ɓe besonaaki e firtugol, mo anndi ko haali. O wi'i kala ɗo bewɗo ɓurnori programuuji makko fow aduna, o bewi kadi luttorgal makko ko yiite jahannama. Kala hurɗo, yaani huli Allahu subhanahu wa ta'ala, o dandi wonkii makko e ko welata ki, anndi wonkii ko ammaratum bissu'i, ko pooɗay ɗun e bone. Fay o huli daragol yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala, waɗa ko boni, ruttorgal makko ka aljanna, o wi'i ko goonga. Jooni mi faala wonden, o wi'i miɗo moolora Allahu subhanahu wa ta'ala wondugol e lanɗo, mi wondataa e lanɗo. O wi'i waɗanan du'a, o waɗi du'a, o wi'i Allah si ono fodde du'a on jonnu mo, si foddaa wota a jonnu mo. O wi'i no ɗoo hara ko mi yooɓinama mbuuɗi, o wi'i miɗo mooloro Allahu subhanahu wa ta'ala memugol mbuuɗi lanɗo, mi faalaaka. Hee, hese sugu ɓen no woodi hannde. Si Ustaasi Maalaaji en noddaama ɗoo ka pale, hay paɗe ɗen ɓe woopay. Tawi ɓe hawji, hino nodda. Wo ko menen ɓe ton jini hannde. Qul wi'u, afa unabbi'ukum, accay mi anndina on, bi sharrin, ko ɓuri bonde, min dhalikum, ɗun ɗoo mooɗon, annaaru, ko yiite ngen. Ngen yiite non, wa'adaha Allahu, Allah fodi nge, allazina, ɓen, kafaru, yedduɓe. Kala ɗo yedduɗo kon fodaa nge. Inna allazina kafaru, thumma matu wa hum kuffarun, falan yaghfira Allahu lahum. Kala ɗo neɗɗo mayɗo tawi ko o keefeero, Allahu subhanahu wa ta'ala yaafotaako mo. Neɗɗo tuubu rutpo ñande fow ñande. Piiji goo no ton no waɗee, so on tigi wattanay la yaltinay mo e diin. Ko yukhriju min al islam. Wa yaltinay e diina. Tuubu tuuleta ruttoɗaa. Anndaa ko honno e golleeji wonɗaa e waɗde. Allahu subhanahu wa ta'ala huwal ghafurur rahim. Wasi'ul maghfira aydan, yaajuɗo haforanal. Sa tuubi a ruttike mo waawi jaɓude. Mo yaawi kadi, mo yaaji haforanal, himo yurmen kadi on wonɗo e tuubu rutto ko adii mayde. Wa bi'sal masiru, nge bonii kadi ndaɗɗudi, nge bonii ruttorgal. Gooto waawataa sikortude hay pettun yiite ka aduna ɗaa, naa ferma pettun yiite ka jahannam. O wi'i, yaa ayyuhan naasu, ko onon yo yimɓe. Anndi ɗoo haray fow noddaama. Si wi'i, yaa ayyuhal ladhina amanu, ɗon no herti. No anndaa ko on ɓe sappaa ɗon, ko gomɗinɓe ɓen. So wi'i, innal ladhina kafaru, no woodi mu'min, no woodi muslim. Haray ɗon kadi woodi sappaaɓe. Kono so wi'i, ayyuhan naasu, haray ko fow hannde kadi woni ko noddaa. Lutta hannde kadi si woɓɓe yaltay nder ton. O wi'i, yaa ayyuhan naasu, ko onon yimɓe, duriba, waɗaama, duriba, feññinaama, piyaama, masalun, misal, fastami'u lahu, heɗitee ngal misal, jaaboɗon ngal kadi. O wi'i, innal lazina, no ɓen, tad'uuna, ɓe noddoton, maa ɗin ɗi noddoton, min duunillaahi, ko wonaa Allah, laa yakhluquun, lan yakhluquu, ɗi tagoytaa, dhubaaban, coongi, ɗi waawataa tagude. Walaw ijtama'uu, haa si tawii fow mooɓike, lahu, wonande tagugol ngin coongi, ɗi waawataa. Walaw ijtama'uu, haa si ɗi mooɓike ɗi fow majji rewayɓe e ko rewata, e ko rewetee, lahu, wonande tagugol ngin coongi, ɗi waawataa. Wa in yaslubhum, si ƴettanii ɗi, azzubaabu, coongi ngin, shay'an, huunde, laa yastanqizuuhu, ɗi waawoytaa hettude, minhu, e ko ngin coongi ƴetti. Da'ufa, lo'ii, at-taalibu, kon ko rewi, wal matluubu, e ko rewaa. Ɗum ɗoo fow lo'ii. Ko fow woni ko haalaa e muɗum, ko rewi e ko rewaa. O wi'i, yaa ayyuhan naasu, yaani ahla Makkata. Duriba mathalun, yubayyinu mathalun alihatikum. No feññinee reweteeɗi mon ɗin, fastami'u lahu, ajibu, nootee lahu wonande ɗum ɗoo, jaaboɗon. O wi'no, innal lazina tad'un, ta'buduna, ɗin ɗi rewoton, min dunillahi, ko wonaa Allah, minal awthani, immorde sanam, La yakhluqu, ɗi waawataa tagude. Lan yakhluqu, ɗi waawataa tagude, dhubaban, coongi. La yaqdiru, ɗi hattanaa, an yakhluqu, nde ɗi tagata, dhubaban, coongi. Walaw ijtama'u lahu, haa si ɓe mooɓike fop maɓɓe fii taggol ngin coongi. Law ijtama'a, si mooɓike, al abidu, rewɗo, wal ma'budu, e kon ko rewaa, ma qadaru, ɗi hattantaa, an yakhluqu, nde tagata, dhubaban, coongi. Hay e huunde. Hara ko ñuukum maa coongi woni ko addaa ɗoo waawataa. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala tun woni ko waawi waɗde ɗun. Ko ɗun so o wi'i nokku goo, "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." On okkaaka e gannde si wonaa seeɗa. Ay neɗɗo no wi'i Allah okkii porto ganndal. E kaari no janngi, kaari no mari ganndal. Allahu subhanahu wa ta'ala confirmi no e Qur'an. O wi'ino nokku goo, "Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Kala ko yeddondirɗon, yiltitee ka deftere, ka sunna Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Qur'aana confirmi, "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." On okkaaka e gannde si wonaa seeɗa ni. Kon ko neɗɗo maneteeɗon o janngi, kaari no janngi. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i non okkaaka e gannde si wonaa seeɗa ni. Ko seeɗa ni woni ko jonnaɗen. Naam. Ma qadarullaha, ɓe rewiraali Allah haqqa qadrihi, no haana rewireede non. Ma qadarullaha, ɓe mawninaali Allah haqqa qadrihi, no haana mawninireede non. Inna Allaha, no Allah, la qawiyyun, ko jon doole, azizun, ko o mawnuɗo kadi, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo no haani mawninde fii Allahu subhanahu wa ta'ala, yeru ko o mari feere kon fow. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, ma azamullaha, ɓe mawninaali Allah haqqa azamatihi, no haana mawnireede, bi dhalika, e ɗun ɗoo. Nazalat, cippike, fil yahud, al yahuda ɓen, li qawlihim, konngol maɓɓe, Uzayru, Uzayru ibnullahi, wo Uzayru ko ɓiɗɗo Allah, ngol konngol maɓɓe ɗon. Ɓe mawninaali Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah alaa ɓiɗɗo. Subhanahu, laaɓal woodanii mo, sena e woodanii mo e ngol konngol ɗon. Wa li qawlihim, e konngol maɓɓe kadi, inna Allaha, no Allah, faqirun, wa nahnu, menen, aghniyaa'u, ko men alɗuɓe. E konngol maɓɓe wi'ugol Allahu subhanahu wa ta'ala wo ko o tampuɗo, kamɓe ko ɓe alɗuɓe. Ɗon kadi ɓe bonni. Wa qawlihim, e konngol maɓɓe kadi, yadullahi, juuɗe Allah ɗen, maghlulatan, wo ko kolmbaaɗe, wo okkataa. Anndi ɓay Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Man dha allazi yuqridu Allaha qardan hasana?" Ɓe wi'i, "Allah mon ko torotooɗo?" Ɓe anndaa. O wonaa torotooɗo, ko hombo gollidata e Allah? Ko ɗon aaya on ɓuri sappaade. Ɓe wi'i juuɗe makko ko kolmbaaɗe. Wa li qawlihim, e konnguɗi maɓɓe kadi, inna Allaha, no Allah, ishtara, o sooditi. O suɓike ba'da ma faraga, o gayni, min khalqi sama, tagol asamawji ɗin, wal ardi, leydi ndin. Faradda Allahu, Allah on rutti, alayhim, e dow maɓɓe, dhalika, ɗun ɗoo. Wa qala, o wi'i, ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ɓe mawninaali Allah no haana mawninireede non. Inna Allaha, no Allah, la qawiyyun, ko jon doole, ala a'da'i, e dow awɓe makko ɓen, azizun, ko tedduɗo. Bin naqmati, e lettugol, min al yahudi, immorde al yahuda, e kala tawɗo kaɓe kadi, kala tawtuɗo ɓe waɗa golle ɗe ɓe golletee ɗen, haray naatori nder ɗoo. Wonaa yimɓe lanndaaɓe, ko yimɓe mawnintiniiɓe woni ɓe yimɓe al yahud. Yimɓe mawnintiniiɓe. Sikkuɓe alaa ɓurɗum. Ɓe wi'ino, "Nahnu ahibba'ullah." Ko men yiɗaaɓe ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Menen ko men yiɗaaɓe ton. Aya Qur'aana confirmi ko honno aw lettanoyta on. Tawi woni ko on yiɗaaɓe. Anndi ɓe mawninaali Allah. En janngino aya gooto, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, was samawatu matwiyatun biyaminihi, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun." Suratu Zumar. O wi'i ɓe mawninaali Allah no haana mawnireede non. Ɓe rewiraali Allah no haana rewireede non. Wo leydi ndin, o tamoyay ndi ɲande darngal, e kammu ngun kadi o tamiroyay ɗum junngo makko ɲaamo ngon ɲande darngal. Laaɓal woodani mo, o toowi e kon ko ɓe sirkanta mo, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Miijitee neɗɗo, si tawii rondaama ɗoo, ɓe innay ndii ɗoo ko marndi doole, ƴettay poids, ɓernde nden fow ko kucce. O rondoto saaku siman no doga. Wattu saaku gooto wattaa ɗon, wona ɗiɗi. Si o yahii, wattu kadi goɗɗo wona tati, o daroto jooni o puttiloo. Maa o jooɗoyoo direct. Ko non daroto yedda Allahu subhanahu wa ta'ala, o wi'i o tamiroyay leydi ndin junngo makko nano, kammu ngun junngo makko ɲaamo ɲande darngal. Si goɗɗo rondaama ɗoo saaku tati siman, ko waɗi sport o, a yi'ay mo e kene. Hara ko saaku tati, ɗun ɗoo kayre ka leydi woni ko iwi. Anndi neɗɗo mawninaali Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa no haanaa mawninireede non. Si naa ɗun, naa oo ɗoo yinkun kun alanaa wonanaa darotoo yedda. Allaahu no Allah yastafi mo suɓoo minal malaa'ikati immorde malaa'ikaaɓe ɓen rusulan nelaaɓe. Himo suɓoo malaa'ikaaɓe ɓen nelaaɓe, wa minan naasi ka yimɓe kadi, yimɓe ɓen kay no woodi nelaaɓe. Inna Allaha no Allah sami'un ko nanoowo, basirun ko o rentuɗo kadi ko feƴƴi e ko aroyta, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu no Allah yastafi, yakhtaaru mo suɓoo minal malaa'ikati, immorde e malaa'ikaaɓe rusulan nelaaɓe bir risalati ka nele, yaani Jibril, wa Mika'il, wa Asrafil, wa Malakul Mawti. En anndi ɓee ɗoo ko hooreeɓe e hooreeɓe malaa'ikaaɓe ɓen. Ay no neɗɗo no fijira ene e Mika'ilu rewaali ɗoo, acci ɗoo haɓɓere mbuuɗi. Ɓe fijira sugu nden innde ɗon, ɓay no anndaa on ɗon kanko sennditoowo arsikeeji ɗin. Kono Azra'ilu rewaali ɗoo, ɗun ɗon gooto wowlataa ɗun ɗon. Hay si ay wowluɗaa ɗun goɗɗo ka galle makko e jaka e añimmi. Eyo, Azra'ilu rewa ɗan ɗoo, rewa ɗoo, wara lan mi e ɓiɓɓe an ɓen ne. Annda neɗɗo maayataa balɗe lannaali. Ko say balɗe ɗen lanni, si neɗɗo on yaha o selli, o nawni, ko say saa'i on hewti. Ɓee ko jeyaaɓe e hooreeɓe malaa'ikaaɓe ɓen ni. Anndi Jibril, o ko woni ko cippinta kala wahyuuji annabaaɓe ɓen, wa Mika'il, o sennditata arsikeeji, wa Asrafil, o ko woni ko reeni hendu, wa Malakul Mawti, ko o woni warayɗo on, o kadi warataa, si naa say balɗe ɗen lanni, si neɗɗo on yaha ka Allahu subhanahu wa ta'ala noddi mo ton, a waawataa laawaade. Si hewtii kadi a waawataa kadi laawaade. Innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A waawataa, si saa'i on hewtii kala ka neɗɗo on woni nde hewtay. Gardien waawataa kalude ɗun, fermugol baafe kalaali ɗun. O hewtay. O besoin-naaki e werneede. O haajaaka wi'ugol udditanee mo baafal ngal o feƴƴa, o hewtay ka neɗɗo on woni ɗon. Nahanu aqrabu ilaykum min hablil waridi, ko ɗun o wi'i. Maa ɗun ko menen ɓuri ɓattaade o maayo o, walakin ko woni la tubsirun. On yi'ataa men tun. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i on yi'ataa men, kono ko malaa'ikaaɓe arɓe ɓen. No jooɗii ɗon, hino ƴetti lincun, hino mowla mo, maa hino ɓoosa mo, maa no fesa, hino ndaara mo. Allah wi'i on rentaa men tun, ko menen ɓuri ɓattaade on, on o maayo. Naam, inna Allaha no Allah sami'un ko nanoowo, basirun ko rentuɗo ko feƴƴi e ko aroyta. Ya'lamu mo anndi ma bayna aydihim kon ko woni yeeso maɓɓe, wa ma khalfahum e ko woni ɓaawo maɓɓe. Wa ilallahi ka Allah turja'u woni ko ruttete al umuru fiyakuuji ɗin fop. Ka Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko ruttoto. Nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurja'un. Ko menen woni ko rontande leydi e ko woni hoore mayri on fow arta e tawton mi. Allahu subhanahu wa ta'ala wi kanko jeyi ɗun. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Aduna wo laakara wo Allah wi ko menen woni ko jeyi. E ko non kadi woni ko kanko woni ko jeyi ɗun, himo okka ɗun kadi mo o yiɗi. Na wakkilaare ma wona fowre ma ɗalete. Wona wakkilaare ma okkete. Ko woni tun yaltu ɗaɓɓa. Ɓay na kammu ngun saamata kaalisi ko watta ka jiifa, ko ma yalta ɗaɓɓa. Yaa ayyuhallazina, ko onon amanu gomɗinɓe, irka'u, waɗee rukuu, wasjudu, sujjon, ɗun ɗoo fow ko juulugol ngol, wa'budu, rewon, rabbakum, Joomi mooɗon, waf'alu, gollon, alkhayra, ko moƴƴi, la'allakum, no gasa onon, tuflihuna, on maloyte ka Allahu subhanahu wa ta'ala, waɗu ko moƴƴi. Man amila salihan falinafsihi, wa man asa'a fa alayha. Si a moƴƴinii, ko wonkii maa moƴƴinanɗaa. Si a bonnii kadi, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa no anndi ko neɗɗo on bonni ɗon, ko e hoore wonkii kun, ko kifulun, ko donngal wontoyta e hoore neɗɗo on ɲande darngal. E neɗɗo no daroo no bon, mo mayde ƴami haa okka. Ɲiiƴe fow iwiino, hoore rawni, ɓandu fow ɲuƴike, hino darii ɗon, hino yenna. Moƴƴin. Haa si ko a suka kecco, moƴƴin. Laa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuutu. Wonkii anndaa ko e leyɗe ɗen honto maayata, kala ka wonɗaa, moƴƴin. Hay woɓɓe no mi alaa tan janngol, min ko ɗaɓɓere mi ari. Ɓay non ɗoo kadi no maaye, wattan yila. Rewa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, awa jillindira, wa tabattal ilayhi tabtiila. Ɗaɓɓaa rewaa mo, no haaniri non kadi. Wa jaahidu, tinnee, fillaahi Allah. Haqqa jihaadihi, hattirde kadi e tinnagol. Wano kanko Allah ijtabaakum, woni ko suɓi on. Wa maa ja'ala, o waɗaali, alaykum, e dow mooɗon, fid diini, ka diina, min harajin, ɓitteende. O ɓittinanaali on. O wi'aali forcé mari mara ko ma yaha hajju. O wi'aali mari mara ko ma itta asakal. O wi'aali selli ma sella ko ma hoora. Kanko himo waɗi fow pecce muɗum. Ko ɗum so wi ka hajju ko liman istata'a ilayhi sabila, ko si neɗɗo on hino hattani. So hattana, o waɗi ko Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri mo, himo heɓa aljanna. Ko si neɗɗo on hino mari, o salike yawgol, ko ɗon o maridi Allahu subhanahu wa ta'ala problème. O wi o waɗaali ka diina min harajin ɓitteende, o sattinanaali hay e gootito. Luttande kay neɗɗo on si waɗay ko mari feere kon, tawa Allahu subhanahu wa ta'ala lettiroytaa mo ko o alaa feere kon, ɓay kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo renti kala ko neɗɗo on woni e waɗde. Ko ɗum so wi neɗɗo on si tawi woni o juulay, tawi o waawataa daraade, ko yo o jooɗo. Ko yo jooɗo. Ka o jooɗii ɗon kadi julde makko nden hino jaɓee, o heɓa kadi baraaji e ko juuli kon. So waawataa jooɗaade, ko yo o waalo. Ka o waali ɗon kadi, si o juuli, ko yo ɗum julde makko nden hino jaɓee. Ma daama neɗɗo on hino mari hakkil, julde nden hino fawii mo. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama salatuhu. Ko adetee ndaaraneede maccuɗo ñande darngal e golleeji ɗi o golli ɗin fuu, ko julde nden. Neɗɗo no haani reenaade e julde nden fota fota, wonaa seeɗa, yeru ko mari feere kon fuu, ma daama himo mari hakkil, himo haani juulude. Ko ɗum so wi min haraji, min dayyiqin ɓitteende, yuqal, man lam yastati, on mo hattana an yusalli, ka o juulata qa'iman ko o dariiɗo, fal yusalli, yo juulu qa'idan ko o jooɗiiɗo. Man lam yastati, on mo hattana an yusalli, nde o juulata qa'idan ko o jooɗiiɗo, fal yusalli, yo juulu mukhtajidan ko o waaliiɗo, ka o waaliiɗon o juula ɗon kadi, julde makko nden no waawi sellude ɗon. Watanayile, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama salatuhu, fa in kana salahan, si nde moƴƴi, faqad aflaha fa anja. Si nde moƴƴi, o mali, o daɗi kadi lette. Aya neɗɗo naati otowal, huɓɓini yiite, jooɗii ɓaawo, ɓoyli kepiiru mun ndun. No ruula jemma e ñalorma, jamais no wi jippoɗen juulen. A wi'ay enen haana juulude, mawɓe son hewtoyi, on ndaaray no yoɓiron. A mi faala cippo salli goɗo mawɓe, men alaa tan. Si mayde ari jooni tan heɓoto. Alla dandu bone kadi waɗde ɗon koyngal ngal ɓe ngal heli ko wengeteengal, tan heɓoto. Moodi kala ko neɗɗo on watta si tan on hewti gaaru haa moƴƴa yaha juula, ɓe ƴetta musique kadi ɓe naada ka noppi ma hay cippoyɗa ñallal ngal fof ko ɗum woni arde ka hoore. Sa wi ɗuyte, ɓe mawɓe no fiddi. Haa si na mawɗo ɓe nama mawɓe. Wonɗo wo ko mawɗo. Ɓe sika ko mawɗo tun maayata, hay paykun hino maaya. Goɗɗo maayata balɗe lannaali. Mawɗo no maaya acca paykun, paykun no maaya acca mawɗo. O wi, "Millata abikum, diina baaba mooɗon Ibrahim. Huwa no kanko sammaakum, woni ko wi'i on almuslimiina jebbiliiɓe." Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Min qablu ko adi, wa fi hadha ɗum ɗo, liyakuna ko fii yo laatano ar-rasulu nelaaɗo on shahidan seede, alaykum e dow mooɗon. Wa takunu laatoɗon onon kadi shuhadaa seedeeɓe ala nnaasi e dow yimɓe ɓen. Fa aqimu salata ñinne julde. Wa atu zakata itton asakal, ɗi kadi ko ardondirɗi. Juula ittata asakal hara no mari, haray no manki. Ittay asakal kono juulata haray no manki, ɗii ɗoo ko maa ɗi ardondira. Ko maa on neɗɗo on jogitoo ɗi ɗiɗi non. No wona neɗɗo on o juula o ittata asakal, so alaa, problème alaa. Kono si no woodi, mais ma dama ko a julɗo hiya juulude ɗaa kadi a respectay ɗum ɗon. Ko ardondir ɗum kañum no. Wa so wi'i, "Wa atiu llah wa atiu rasul." Ɗoftagol Allahu subhanahu wa ta'ala e nelaaɗo makko ɗum ɗo kadi ardondiray. Haa wi nokku awil walidayni ma ɗum neene baaba, ɗum ɗon kadi ko ɗoftetee ɗum. Na ɗofto yumma ma wona e dampugol baaba en ma. Na yiɗu baaba en ma aña neene ma, ɗii ɗoo ɗiɗi kadi ko ɗofteteeɗi ardindire. Wa'tasimu, fiɓee, jogitoɗon billahi Allahu subhanahu wa ta'ala. Huwa no kanko mawlaakum woni giɗo mooɗon, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa ni'mal mawla o moƴƴi giɗo, wa ni'man nasir o moƴƴi kadi ballo. Si Allahu subhanahu wa ta'ala walli neɗɗo, neɗɗo waawaa mo foolude. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Wa in yaghzulkum faman dhalladhi yansurukum min ba'di. Hay e gootito. Kala mo Allah walli gooto foolataa mo, kala mo o waɗi foolaa, hombo wallata mo ɓaawo Allah waɗi o foolaama? Hay e gootito. Ngol ɗoo kadi suuri bi awnillahi, hiɗen haaɗa ɗoo. Si woodii ton ko hawrondiri e goonga, ko immorde Allahu subhanahu wa ta'ala, si faljere waɗi ton wonaa ɗum woni ko mi faandi, Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.